Mina räägin, siis vaatate mind. Minu mõelest see on suure pärane, mis sa teed. Laste heaks ma mõtlen. Aitäh, õpetaja! Et oleks vaja, et sa uuriksid, mida sa seltsimees Nelise kohta teada saad. Tere! Siis minu mõelest teeb, et te otsa jõunes siit minu meelutada. Vaadake! Turniir! Kohas? Leningradis. Mis seal Leningradis on? Моя жизнь висит на волоске, а ты летишь?